Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin UKAS Iban edisi ngalih hari 30 Mac 2021. Batang berita. Tuai raban bansa enggau tuai rumah KMKK mesti nemu nama bagi projek ke digaga ba menua diri empu. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Korporat enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, ti mega Kaban Kunsil Nengeri ADUN Semok, Abdullah Saidol madah, Ketegal nya sida mesti bisi kaul ke manah enggau ejensi perintah kelimpah pengari rakyat. Ku iya, kaul tu beguna dikena mutarka penanggul nyema bisi nyadi enggau lengkas. KMKK, Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum juga digesa untuk sentiasa peka tentang projek yang sedang berjalan dalam kampung masing-masing dan juga kita juga berberi nasihat kepada semua ketua masyarakat dan ketua kaum untuk jangan lambat dalam melaporkan perkara-perkara yang berkaitan dengan isu masyarakat di kawasan masing-masing. Iya bejaku munyi nya maya dirandau ba Program Community Engagement Pelilih Daro 2021 Siri dua di Balai Mensia Mayuh Kampung Semop kemari. Kelimpah ari nya, iya mega madahka tuju projek sehari nya diatur laban deka nyungkakka tanggungpengawa sereta chara gawa KMKK. Pada hari ini, dengan kerjasama Pejabat Daerah Daro, kita mengadakan satu program bersama dengan semua ketua masyarakat dan ketua kaum serta penghulu kaunselor di seluruh kampung di Pulau Bruit termasuk sebuah rumah panjang dalam satu program sehat daripada pagi sampai petang untuk memperkasakan peranan, tanggungjawab dan tata kerja KMKK ini. Dan salah satu daripada pengisian program ialah tentang maklumat terkini tentang pembangunan di sekitar Pulau Bruit dan juga tata cara mesyuarat dan juga mengambil minit mesyuarat dan juga laporan. Ba program nya Abdullah bisi nyuaka 77,995 ringgit geran Projek Mit Menua Pesisir, MRP, ngagai penerima baka ti diayanka tu. Iya mega bisi nyuaka setipikit ngagai JKKK enggau KMKK ke udah badu gawa. Berebak enggau tu, Kaban Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusuf Abdul Wahab maya tu madahka pekara bekaul enggau undang-undang menua ti nentuka Yang di-Pertuan Agong ulih ngemendarka darurat. Jadi berkenaan pula dengan peristiwa darurat tadi, memanglah sedikit penerangan diberikan berkenaan dengan peristiwa darurat di mana memang ada peruntukan dalam perlembagaan negara berkenaan dengan peristiwa darurat, perkara-perkara yang membolehkan Yang di-Pertuan Agong mengisytiharkan darurat. Tadi telah dibentangkan dan apakah peruntukan undang-undang dan apakah langkah-langkah yang dibuat dan tak boleh dibuat oleh kerajaan pada masa peristiwa darurat tersebut. Darurat ini akan tamat seperti yang dijadualkan pada 1 hari bulan Ogos 2021. Jadi akan terjadi di mana sama ada untuk melanjutkan atau untuk mengawalkan tamatnya darurat itu akan dibincang ataupun akan dibuat keputusan oleh Jemaah Menteri. Ku iya, atur darurat nya udah mandangka pemujur ngurangka penyampau kes COVID-19 di menua tu. Kita telah mencapai di paras di mana kita telah berada di lekuk yang menurun, disebabkan oleh langkah-langkah yang diambil kerajaan dalam kata orang mengisytiharkan darurat. Jadi alhamdulillah jumlah kes telah menurun sekarang daripada 5,000 lebih pada puncaknya, sekarang pergi kepada 1,200 lebih beberapa hari yang lepas. Jadi ini menunjukkan bahawa hasil-hasil ataupun langkah-langkah yang dibuat oleh kerajaan telah menampakkan hasil sendiri. Jadi inilah pentingnya kita terus patuhi semua SOP dan segala arahan yang dibuat oleh pihak kerajaan. Berita nangkan ketuk. Mensia mayuh di Sebuyau ditangkan ngemeran ke cara hidup berpengerai ari penyalah berkena ke dada. Menteri Muda Infrastruktur ngau Pemansang Penyanggai Kapal ti mega Adun Sebuyau, Datuk Julaihi Narawi madah, pengeransia mutar ke isu berkena ke dada berguna ke kerjasama semua. Ia berjaku munyinya maya program seminar ruang bilik di Dewan Pemansang Sebuyau kena hari Minggu tu tadi. Maya dirandau Tuai Sita Ejensi Ngemunas Penyalah Bekena Ke Dadah Menua, AADK, madah, program sehari nya digulu bala pengulu enggau tuai raban bansa bekaul enggau isu penyalah bekena ke dadah ngambika besaup nyeliahka penyalah nya ba menua diri empu. Kita bukan saja bagi tip atau info penagihan dadah di kalangan remaja, kita juga mendedahkan kepada wakil-wakil yang kita pilih ini tentang bagaimana pelaksanaan sistem-sistem yang ada dalam pencegahan dadah yang kita amalkan, termasuk juga penguatkuasaan serta rawatan yang perlu diambil oleh wakil-wakil jika terdapat masalah dadah di tempat masing-masing. Siku ari penyereta program maya tu madah, iya ngasaika program sehari nya engkeman bendar diatur ba tuju mutarka isu dadah enggau lengkas. Memang sangat baguslah untuk generasi baru, untuk anak-anak kita, kita memberitahu dengan anak kita penyalahan guna dadah ya sangat bahayalah untuk masyarakat setempatlah. Ia sangat berbahaya. Berita di Samarahan, raban nembiak ba sitak tu diperansang bela ngambi bagi ba lumba enggau main elektronik tauka e-sport. Adun Muara Tuang, Datuk Idris Buang madah, lumba enggau main tu seririh enggau juluk ati Kepala Menteri, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngemansangka nengeri tu bepelasarka digital. Kita belia Semarahan dan Kota Muara Tuang harus menjadikan e-sport sebagai satu daripada cara memperkasakan minda masa COVID tu lah. Jadi kita jaga SOP sambil kita jaga safety di rumah, di mana saja. E-sport boleh memperkasakan minda. Jangan kita menjadi beku ataupun stale masa dia lah, masa COVID-19. Syabas anak-anak Semarahan. Seperti mana Yang Berhormat Ketua Menteri Bung Joe selalu tekankan digital economy dan sebagainya. Ini adalah hasil daripada digital economy. Iya bejaku munyi nya maya dipinta meri penemu bekaul enggau pekit Trofi E-Sport Adun N16 Muara Tuang di Kota Semarahan kemari. Presiden Gerempung Rekreasyen Nembiak Lumba enggau Main Samarahan, Dato Rahman Larry Wu, ti nyadi komiti pengatur pekit maya tu beterima kasih ngagai Dato Idris ketegal ti nyaup ngemujurka pekit nya. Dan Presiden Kelab Sukan dan Rekreasi Anak-anak Samarahan berterima kasih kepada YB Datuk Haji Idris Buang kerana memberi sokongan dan sumbangan yang begitu kuat untuk menjayakan kejohanan di sini, terutamanya belia-belia di kawasan amnya kawasan Kota Samarahan untuk belia di kawasan Muara Tuang untuk ikut serta di dalam program yang dianjurkan oleh Kelab Sukan dan Rekreasi Anak-anak Sarawak. Dan saya berharap dengan sokongan adun kawasan Muara Tuang memberi impak yang lebih kepada penduduk-penduduk di kawasan Kota Samarahan untuk menyertai kejohanan-kejohanan yang dianjurkan di masa-masa akan datang. Dulu agi ari nya, Adun Muara Tuang nyuaka saup iya ngagai Gerempung Lumba enggau Main Elektronik Sarawak. Pekit renggat keterubah diatur berengkah 29 Mac nyentuk ke 1 April lalu Grand Final diatur ari 10 nyentuk ke 11 April di Virtual Park Kota Samarahan. Ngalih ngagai berita COVID-19. Sarawak kemari ngerikod 192 kes positif COVID-19 baru alai semua penyampau kes nya diatu manggai 16,061. Penerang Media Komiti Penyanga Penusah Negeri Sarawak, JPBNS, madah, kes dirikod ke nyadi di Pelilih Miri, Bintulu, Sibu, Kuching, Semerahan, Sri Aman, Kenawit, Serian, Serikai, Kapit, Sebauh, Bau, Lawas, Marudi enggau Subis. Kelimpah ari nya, dua iti kes mega dipadah naban ke nyawa, lalu penyampau semua kes nya diatu nambah ngagai 105 iku. Ba penerang media ke sebaka, JPBNS madahka bisi siti kluster baru ditemu nyadi iya nya kluster Taman Vista Grow Sri Aman. Kelimpah ari nya, PKPD Kampung Bintawa Ulu enggau Tengah, Kuching ditukuka nadai agi. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai ngaku Sima Tawil enggau bala kru buletin. Berita ke silik agi tu dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.